Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ February ha pa 27 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 16. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui k'ai leh awˬ shiˍ nawꞈ la leh awˬ shiˍ oˇ ve yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ teh taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo Awˬ pa geh nawˬ hui hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha yehˇ ve chaw cheuˬ cheuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh leuˆ leh maˍ piˇ ve saˍ laꞈ htaꞈ cheuˬ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma tehꞈ maˇ k'oˆ ceˇ. Maˇ shiˍ maˇ puiˉ maˇ cheuˬ ve chaw htaꞈ shiˍ la puiˉ la tuˬ maˍ piˇ g'a ve saˍ laꞈ htaˇ hehꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve maˍ paˍ sheˆ paˍ shaꞈ shaꞈ ma yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Bawˇ shiˍ liꞈ guiˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cheuˬ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ leuˆ leh awˬ moˍ te ve yoˬ. Hpu chi ma chi ma piˇ vuiˬ a leh, bawˇ shiˍ hteˆ leh hpu ca ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ. Chi pa taw maˇ cheuˬ ve chaw htaꞈ shu maˇ yehˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui company teˇ hpaˍ teh laˇ yoˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, hk'aˬ hk'e ve cuˇ yiˍ g'a cawˬ ve, a shaꞈ hk'aˬ meh g'a cawˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma hk'aˬ hk'e g'a cawˬ ve k'oˆ leh, cheuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ awˬ hk'aw lo tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ chi hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shuˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi awˬ chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ hpaw hpoˆ leh chehˇ taˍ ve awˬ ti maˇ heˆ leh, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu te piˇ leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ gu te ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpoˆ taˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ, chaw yaˇ ve awˬ htaiˍ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ laiˉ htaiˍ laiˉ htaiˍ ve awˬ hk'aw lo chaw htaꞈ kuˬ leh leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ cheuˬ jaˇ ve chaw htaꞈ leuˆ yuˬ ve hk'e le, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ cheuˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ leuˆ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ hk'aw leh yawˇ tcuh tuˬ ve, yawˇ tcuh tuˬ ve kanˉ nyi leh hkawˍ ve hawˍ ve chaw htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ cheuˬ jaˇ ve chaw htaꞈ ceh tiˉ leuˆ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ te maˇ hpehꞈ maˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha tcuh ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ mehˆ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui k'ai leh awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ, ca te tuˬ awˬ pon leuˆ teh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ taˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ kuiˉ awˬ haiˇ, hpehˇ na shiˍ ehˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ leuˆ yuˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve te leuˆ ve law le, hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ leuˆ ve law le k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi k'o, a ciˉ ciˉ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ biˇ na yuˬ ve chaw htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ leh yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha Noˉaꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, Noˉaꞈ lehˬ G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkawˇ kaꞈ maˇ shaˍ leh, hk'a dehꞈ g'aꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha kaꞈ yonˍ ve hk'e le. Noˉaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ k'o teˇ hkawˇ kaꞈ maˇ ponˬ leuˉ leuˉ te leh te tcuh laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ paˍ na Chi hk'e maˇ heˆ hehˉ tehꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hk'a k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ g'a ve maˇ hpehꞈ g'a ve oˉ nawˬ neˇ hk'aw maˇ keu. Hk'a peu-eˬ g'aꞈ te ve pa taw Noˉaꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ puiˉ jaˇ ve Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ cawˬ la tcuh piˇ ve G'uiˬsha ka tiꞈ te piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ nyi kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ teˇ hkawˇ kaꞈ maˇ ponˬ leuˉ leh na yuˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve lawˬ. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh te taˍ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve chaw htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le, hpehꞈ tcuh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw chi awˬ hk'aw leh, g'awˬ hk'aˆ ve maˇ heˆ, ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh yehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tawˇ pa g'a k'oˆ k'o, Yaˍkoˆ ve yaˇ Yoˇsehꞈ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ canˇ piˇ ve, hawˉ baˬ piˇ ve, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ nyi htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ leh shu mvuhˇ shu miˬ lo shu ceˬ g'a te ve, shu hk'aiˉ shu beu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve, yawˇ kuˬ hkawˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ na leh dawˇ e jaˇ ve hk'a peu-eˬ g'a hkanˍ htawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ tehꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ g'a ve k'oˆ ve chi hk'awꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ hawˉ caˇ laˇ ve pa taw, nawˬ hui ngaˬ taˇ kawˆ taˇ hkiˉ. G'uiˬsha chi awˬ chaw chi maꞈ maꞈ ve a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ cawˬ kaˬ lo peu laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu hawˉ baˬ laˇ ve htaꞈ g'a kaꞈ ve shu ceˬ g'a te ve oˇ g'a tuꞈ hkanˍ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha chaw teˇ naꞈ kaꞈ dawˇ nyi leh gu taˍ ve pa taw yawˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Yoˇsehꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ca taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hpehꞈ la ve g'a tuꞈ hkanˍ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ mawˬ ve laˇ, nawˬ maˇ shiˍ ve laˇ k'oˆ na ve aꞈ kehˉ, nawˬ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ taˇ hk'a gaˬ na g'a hpehꞈ tuˬ, hkanˍ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ga laˇ sheˍ k'oˆ leh bon lawˬ leh hkanˍ yuˬ puiˉ ve nyi ma kaꞈ loˍ ve yoˬ. Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui kaꞈ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ te taˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui. Yawˇ hui g'a ponˬ tuˬ dawˇ ve laˇ, ponˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Oˉ k'oˍ maˇ pui ve pa taw aˬ miˍ beuˬ hpfuh aꞈ ponˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Ponˬ hk'aˇ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha hk'oˆ lo yawˇ hui ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve, yaꞈ taw G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh ponˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chaw leuˆ yuˬ leh, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ leh naˍ k'oˆ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ ve nyi ma teˇ ceuˬ loˍ ve law mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ leuˆ le k'o, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, yawˇ hpawˇ lo hk'a biˇ k'awꞈ la ve chaw htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ teˇ g'aˇ loꞈ e taˍ ve yoˬ. Yawˇ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ Naˍtanˍ htaꞈ cuˇ leh hpeuꞈ maw piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ maˇ g'awˬ hk'aˆ chehˇ, yawˇ maˇ pa sheˍ chehˇ, teˇ pawˆ teˇ meh htuˉ pa veuꞈ deh leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ hpfuhˆ k'awꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ hpfuhˆ k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve awˬ hk'aw leh, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ chiˇ baˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ htaꞈ haꞈ aw laˇ tehꞈ shehˆ pawˆ k'awꞈ na nyi piˇ htaˇ, Jawˇmawˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ tanˬ leh, Gaˍliˍlehˇ chaw ngaˇ caˇ paˍ chaw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ g'uˇ suhˍ lo bon yehˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve awˬ lawn bon maˍ haˆ htaˇ hk'a gaˬ, haꞈ haˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ. Peˍtruˆ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve htaꞈ pa taw yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ haiˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ ve le. Yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ ve kanˉ htaꞈ a shaꞈ tanˇ leh te tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ ve pa taw, leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'oꞈ e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui a ciˉ kaꞈ maˇ htaˍ maˇ cuˇ ve chaw htaꞈ leuˆ yuˬ leh kaꞈ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ la ve law. Awˬ lawn k'o, Suˇriꞈ maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˬ hkiˬ tuꞈ a naˍ chi ve na e tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve awˬ ceˬ maˇ ehˉ lehˬ, daꞈ ve sha tanˇ chi yawˇ ve awˬ shehˍ ma teˇ caˉ te leh, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ geh gaˬ tuˬ hto piˇ ve pa taw, Neˍmaˬ hkiˬ tuꞈ ve a naˍ keuˆ ve chi na e taˉ ve yoˬ. Maˇ htaˍ maˇ cuˇ ve awˬ ceˬ maˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ ve hk'e le, Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ Suˇriˆ chaw hui caw hoˆ piˇ taˍ ve pa taw, meuꞈ ku kaˆ ku te chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ awˬ hk'aw venˇ hk'aw kaˬ lo i maˇ gaˬ leh, Suˇriˆ chaw geh ca lawˬ caˇ tuˬ k'ai htaˇ, oˇ kaˬ lo chaw hk'a peu-eˬ maˇ chehˇ-aw leh mawˇ ceh paˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, ha lehˬ ve sha taˇ chi ve htaꞈ Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw lo ca k'awꞈ hto la leh, Saˍmaˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ g'a ponˬ taˍ ve awˬ lawn kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw chi ma ma meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ tuˬ awˬ laꞈ g'awˇ hui dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ yanˇ, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ceh ka taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ geh ve caˇ tuˬ htaꞈ cuˇ leh chi taw taw uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui ca dawˇ gaˬ tuˬ le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ dawˇ maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ i jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ uiˍ jaˇ ve kanˉ te g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ ve teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e te leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ ga laˇ tuˬ ve awˬ Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ca dawˇ gaˬ. Yawˇ hui htaꞈ caˇ ve chaw, yawˇ hui htaꞈ maˇ nyi gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ chaw yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ haꞈ leh ga piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha chi lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui maˇ htaˍ maˇ cuˆ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ teh, maˇ dawˇ uiˍ maˇ taˍ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui taˍ pehˆ ve maˇ cawˬ tuˬ, nyi yaꞈ nyi cha ve nyi hpiˆ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve law. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ te gaˇ ve hk'e te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ a shu kaꞈ tawˇ ca shaˍ leh ca g'awˬ hk'aˆ maˇ hpehꞈ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 1 te 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, a pehˉ meuˇ hko awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ ve chaw ca ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ jehˬ ve chaw teˇ hpaˍ mvuhˇ shawˉ 6 naˍ riˍ te mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ teˇ htehꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, 9 naˍ riˍ k'ai ve chaw 11 naˍ riˍ, 12 naˍ riˍ k'ai ve chaw, 3 naˍ riˍ k'ai ve chaw, 5 naˍ riˍ k'ai ve chaw, awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ g'aˇ hpfuhˇ piˇ htaˇ gaˬ leh yaꞈ sheh 5 naˍ riˍ laˬ paˍ kaꞈ teˇ htehꞈ piˇ ve, 3 naˍ riˍ daꞈ htaꞈ paˍ teˇ htehꞈ piˇ ve, teˇ sha g'uˇ laˬ paˍ kaꞈ teˇ htehꞈ piˇ ve, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ te paˍ lehˬ, oˇ ngaˬ hui teˇ naꞈ te pa taw ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ teˇ htehꞈ tiˉ piˇ ve pa taw leh, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hk'e maˇ te cawˇ, nawˬ te ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve mawˇ htaꞈ ngaˬ yuˬ leh ngaˬ piˇ gaˇ ve chaw htaꞈ piˇ ve nawˬ htaꞈ maˇ k'oˆ tuˬ cawˬ le tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha yawˇ tcuh gaˇ ve chaw htaꞈ k'o awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ kuˬ leh yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ ve law. G'uiˬsha kuˬ yehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te venˇbaˆ taˍ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha yehˇ ve chaw awˬ hk'aw leh chi hk'e hpaˇ chi hk'e ve chi ma chi hk'e ve oˇ hk'e ve k'oˆ leh ngaˬ hui ca k'oˆ tuˬ ve a hkaw aˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha yawˇ tcuh gaˇ ve chaw htaꞈ yawˇ tcuh tuˬ yoˬ. Yawˇ yehˇ gaˇ ve chaw htaꞈ yawˇ yehˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh, bawehˆ degree teˇ hpaˍ g'a maˇ jaˇ leh, shu aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ leh, G'uiˬsha yehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui maˇ htaˍ maˇ cuˆ ve chaw, liꞈ maˇ shiˍ htaˇ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kuˬ leh yehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shiˍ ve puiˉ ve nyi mawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ. Ngaˇ ca paˍ k'o teˇ ceuˬ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ k'o teˇ ceuˬ, chaw ceuˬ haꞈ ve chaw k'o teˇ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˇ ca paˍ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ, chi hk'e le ve teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˆ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ g'a sheˆ g'a taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po ngaˇ ca paˍ ve chehˇ kuiˬ lo te leh, nawˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ hk'aw lo bon maˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ k'ai leh bon maˍ ve hk'a gaˬ te g'a ve, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a te chi te k'ai leh bon maˍ ve chaw hpehꞈ la g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a ve awˬ lawn htaꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ maˇ hpehꞈ g'a taˍ tehꞈ a shu kaꞈ taˇ dawˇ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ha htaꞈ nyi leh shiˍ ve puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ nyi leh yawˇ piˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ cheuˬ jaˇ laˇ? G'uiˬsha lehˬ nawˬ cheuˬ jaˇ ve htaꞈ maˇ yehˇ. Nawˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ laˇ? G'uiˬsha lehˬ nawˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ maˇ yehˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ puiˉ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi maˇ nehˉ leh taˍ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha maˇ yehˇ tehꞈ a shu teˇ g'aˇ k'oˆ g'a le. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha yehˇ laˇ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ maˇ te g'a tehꞈ a shu teˇ g'aˇ tawˍ g'a tsuhˇ g'a le. Chi pa taw G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ chaw yaˇ mehˆ shiˍ nyi mawˬ leh cheuˬ ve chaw htaꞈ leuˆ yuˬ ve hk'e le maˇ heˆ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh yehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ leh gu taˍ hehˉ taˍ veuˬ te k'ai veuˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ te hpanˍ taˍ ve pa taw, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve g'a zuhꞈ ve, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ g'a ponˬ laˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi htaˇ ca chiˇ mvuh leh kaꞈ maˇ peuˬ taˍ. G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, 2023 hk'awꞈ hk'aw lo ha pa nyiˇ maˬ teˇ maˬ ve awˬ leh meuˇ hpawˇ lo kaꞈ ngaˬ hui gaˬ la peuˬ. yaꞈ nyi 27 nyi gaˬ peuˬ. Teˇ ha pa lonˉ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ve kanˉ te tuˬ uiˍ jaˇ k'ai jaˇ sheˍ ve pa taw, nawˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ cheuˬ ve puiˉ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh leuˆ yuˬ leh ngaˬ hui cheuˬ jaˇ ve htaꞈ te puiˉ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ cheuˬ jaˇ ve htaꞈ leuˆ yuˬ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo cheuˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ la tcuh piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ taˍ peuˬ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ cawˬ ve hpehꞈ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ, shaˉ naˉ kanˉ te ve htaꞈ taˍ leh mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve taˇ kaˍ te ve, g'aˇ ga caˇ ve htaꞈ taˍ leh ha pa hpfuhˇ caˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ peuˇ awˬ yawˬ awˬ peuˇ a laˇ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ ve hk'aw kanˉ te caˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh g'a te ve, miˇ yaˇ htaꞈ hpaˇ leh shu mvuhˇmiˬ lo g'a ca te ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh kanˉ te g'a tuˬ chehˇ a cawˬ sha tuˬ yoˬ. G'a awˬ shaˉ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo naˬ gawˬ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw, naˆ tsuhˇ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve, naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a gu chehˇ ve, naˬ ve awˬ pon dawˇ hkiˉ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, chaw mawˇ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo na-e leh k'awꞈ hkehˇ la, k'awꞈ daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ shaˍ a loˍ htaꞈ te leh nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ chehˇ ve, miˬguiˬ taˇ pyawˬ htaꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ leh, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ kaꞈ te luˬ leh co ha htaꞈ kaꞈ moˍ naˆ awˬ hk'aw lo k'ai piˇ lawˬ ve taˇ pyawˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ teh taˉ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo jiˇ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve hk'e, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, hpaw toˇ chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ ve hk'aw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ k'awꞈ gaˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha k'awꞈ gu te laˇ sheˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ i k'ai leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma dawˇ i gaˇ i maˇ cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va pa taw, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haˍ daꞈ pehˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la leh yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh uiˍ la mvuh la ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ henˇ ve jawˬ ve shawˉ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la ceuˬ la daꞈ la ve hk'a shuˍ, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh uiˍ la daꞈ la ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, maˇ gu taˍ kaꞈ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ leh, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.